Jolie Poule Rose, qui se promenait de bon matin, a posé son beau manteau de plumes roses sur le plus bel arbre au milieu du jardin. Belle-Fleur, la voyant picorer le sol avec son bec jaune, l'arrêta et lui demanda: « Est-il vrai que toi, jolie poule rose, tu te plais à rêver de la vie de château et tous les jours tu te fais l'invité de ce royaume dans ce jardin enchanteur ?» Tout à fait, mon amie Belle-Fleur. Pour profiter des effluves de ce jardin d'Éden odorant et pour déguster les perles de rosée du matin, je me lève très tôt, à l'aurore. Avec grand plaisir, amie Belle-Fleur. C'est une immense joie que tu me fais. Pacte conclu. Je serai donc au rendez-vous dès demain au lever du jour. Le lendemain à l'aurore, Jolie Poule Rose franchit les portes du jardin à la rencontre de son amie Belle-Fleur qui l'attendait. Le jour à peine levé, à la lueur des premiers rayons de soleil qui accompagnaient leurs pas, toutes deux déambulaient dans le jardin, allant de découverte en découverte. Belle-Fleur prit le chemin en direction de la fontaine et du bassin entouré d'arbres et de fleurs. Les libellules dansaient au-dessus du miroir d'eau, tandis que la petite grenouille verte, assise sur le bord du bassin, les salua sur leur passage. Dans les marronniers et les tilleuls, les oiseaux donnaient un merveilleux concert qui rythmait les pas des deux amis. Dans le ciel, les nuages roses et blancs entamaient une course à mesure que le jour se levait. Les deux amis n'en finissaient pas de découvrir les splendeurs de ce jardin merveilleux. Jolie Poule Rose en oubliait de picorer le sol, tandis que Paco l'escargot se balançait en équilibre sur une tige bien verte, et Fanon le hérisson courait se cacher sous les feuillages. Tous les animaux du jardin étaient là pour saluer les deux amis et célébrer leur amitié. C'est ainsi que Jolie Poule Rose et Belle-Fleur devinrent les plus fidèles et les plus élégantes ambassadrices du jardin aux perles de rosée.